สวัสดีครับทุกท่านมาวันนี้เรามาเล่น Planet Zoo กันต่อรอสักครู่นะครับกำลังเข้าเกมเห็นไหมเห็นทีมผมไหมผมเข้าเกมสักครู่นะครับไม่กดไม่ได้เพย์อย่างเนี้ยฮัลโหลไม่คลายอย่างนี้สิครับพี่โอ้ Planet Zoo ทำไมค้างล่ะผมว่าค้างไม่มากวันนี้นะครับเสียงมาค้างนานขนาดนี้อย่างเงี้ยในเรื่อง
บอกเลย Now then, all of that should give you a pretty good Ah, understanding of how to make animals happy. So I'd like you to go and check on all the other animals in the zoo and fix up any issues with their habitats. That'll increase the average welfare of the animals across the whole zoo. And that average welfare is a very important statistic. ครับผมที่จะกระตุกขนาดนี้นะ Now, to quickly see how Yeah, all your yeah. animals are doing in the zoo, you should go into zoo management and then into the animals section. ตรงนี้ใช่ไหมน้องเต่าไปไม่ใช่สิ As you can see, this list shows you the animals' overall welfare. So, if something's amiss, then you can quickly pop over to them using the locate button. Right, I'm off for a cuppa while you make sure all the animals are well looked after. นี่น้องเต่าต้องทำencourage โอ้ยเหี้ยค้างที่หายไหนของเล่นน้องเต่าดูสิมีอะไรบ้างฟิลเตอร์สิสปีซี่แอมเบลลี่อ๋อมีชื่อด้วยเหรออัลลาบัลล่านี่ชอบอะไรบ้างครับ ชอบเป็นของแปลกๆเนาะอ๋อชอบแมวมีของให้น้องเต่าเล่นเหรอน้องเต่ามันจะปีนได้เหรอเนี่ยฮัลโหลไม่น่าจะปีนได้ไหมอะไรกอเซนฟูดชอบไหม100%ครับอันนี้คืออะไรอ่ะ head shoulder คืออะไรhead keeper heart setter คืออะไรวะอ๋อนี่เอง medium normal basic จะใหญ่ไปไหมที่ให้เขาไหมอันนี้แล้วกันดูแพงดีที่ไม่พอว่ะ แค่นี้แล้วกันนะโอ้น้องเต่าน่าจะแฮปปี้แหละเดี๋ยวน้องเต่ามันจะขึ้นไม่ได้หรอบนนั้นนะน่าแปลกใจโดเนทกันด้วยพวกคุณอย่าดูกันอย่างเดียวนะ
ดี๋ยวเด็ดเยอะๆเลย 빨간 막둥이 어디? โยนเข้ามา thank you ดูสิมีใครยังไม่แฮปปี้บ้าง น้องซีบ้า น้องซีบ้าอยากได้อะไรจ๊ะ เอาของเล่นก่อนเนาะ น้องซีบ้าเอาของเล่นก่อน แฟนซีบ้า A B C D E F แม่มาอยู่กับยีราฟอ่ะมันอยู่ด้วยกันได้เหรอวะหืม Not bad. Not bad at all. I think it's fair to say that you've passed the first part of your training with flying colours. There's still lots more to learn, but we'll have to head to another one of Bernie's zoos for that. If you want to grab your passport, we'll head off, shall we? เดี๋ยวดิยังอยากได้เงินที่ซื้อแม่จำกัดอยู่นะยังจะทำให้มัน100%เลยท่าน Sounds like you've got the whole zoo purring away nicely. Well, purring, grunting, screaming, booming. All the appropriate noises. I guess I was right to hire you, huh? Don't tell her I told you, but Nancy wasn't sure you'd even last the morning. So, Correct. we're happy this is working out. And Nancy owes me a Foxy coffee. What is that? As strange as it seems, considering we just met, when I look at you, I feel like you're the child I never had. After the one I did have, obviously. But you see, zookeeping's not for my daughter. Don't get me wrong. Emma absolutely loves animals, but she set her sights somewhat higher. Wants to save the entire planet. เดี๋ยวนะทุกท่านเดี๋ยวนะทุกท่าน I'll just settle for saving a couple of species. Oh, and maybe having a type of frog named after me.มีผู้ชม1 คนด้วยใครอยากแฟนเนเธอรัลไม่แฟนฮะน้องซีบ้าชอบอะไรจ๊ะไม่สามารถเลือกเป็นสปีชีส์ได้หรอแอฟริกา
อยากได้ต้นใหญ่ๆไม่ชอบอีก เยอะนะมึง เอาที่เองสบายใจนะเอาล่ะ จบแล้วเนาะ เราไปสร้างของตัวเองได้แล้ว ไป เริ่ม นิวซู ก็เล่นเทอร์โทรัลไปก่อนให้ครบเนาะทุกคน ผมไก่ไปเล่นเลยน่าจะไม่รอด Welcome to Madagascar. It's quite the change of Welcome, scenery from welcome. dreary old England, huh? Apart from the weather, I suppose. They don't call these places rainforests for nothing. The zoo you'll be working in is an ape sanctuary, where we're doing vitally important conservation work. Not just for apes, but for all kinds of species. But apes, well, apes are some of the closest relatives to humans there are. And yet, the way the world treats them is like, well, very much like some of us treat our actual relatives. Anyway, that's why I'm determined that our operation here does some good. If we can all leave some part of the world in a better state than we found it, we'll have lived lives worth living. Yeah. And speaking of states, I have a horrible feeling I left the house in the right one. When I get back, I expect my life won't be worth living at all. What do you think of Madagascar then? Bit warm for my taste, to be honest. Anyway, this is Bernie's primate sanctuary. It's not just primates though, we've got all sorts of animals. So why don't we go and have a look at some of them, eh?
We'll start by taking a look at the red-ruffed lemurs. They're the ones that look like they should be in a Shakespeare play. Come on, let's head over to them. ได้เลยครับลุยไปที่โลเคทไฮไลท์โซนเอเรียได้ต่อครับโอ้เมาส์แม่งก็กดลงเสือกขึ้นเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ Red-ruffed lemurs are found in the rainforests of Masuala. That's in northeast Madagascar. They can actually live anywhere from 15 up to 25 years. ตัวอะไรวะ Fancy that, eh? ลิงเหรอ Okay, when you're ready, let's go find our Bornean Tatang, orangutans. ตัวอะไรอ่ะไม่คลิกไม่ได้อายุเพิ่ง3 เดือนเองตัวอะไรวะไฮไลท์ไอเรียอยู่ไหนไฮไลท์ไอเรียอยู่ไหนนี่ไปสิครับความกากของเมาส์นะครับโอ้โหสุดจะทน The Bornean orangutan is such a marvellous creature. Oh no, They're always a big good favourite at any time. zoo they feature in, and they're also the biggest tree-dwelling animal on the planet. Assuming you don't count any lions that got stuck up one. ไหนอ่ะมองไม่เห็นเลยไหนวะบาบู Oh, why don't you take a better look at them? Open up their information panel and go into the animal camera. ไอ้เสียงดังตดหรือเสียงไปที่ไฮไลท์ไอเรีย Aren't they just incredible? จ้า incredible สุดๆไหนอันนี้ตัวอะไรน้ำล้อมรอบเลยวะตัวอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่างู When you're ready, let's go and have a look-see at some of our beautiful bonobos. They're quite the characters. Oh dear! It looks like we've arrived just in time. One of the habitat's barriers has collapsed. ทำไมต้องบอกอ่ะ And wouldn't you know it, one of the bonobos has made a run for it. We'll need to catch them. But before we do, we should box up the other bonobos to stop them escaping too. Select the habitat boundary to bring up the habitat information panel. ไหนอะตรงไหนอะไม่ใช่ตัวนี้หรอมั้งบ๊อบเนอร์เมอร์อินฮาบิตตัวไหนล่ะให้กูเอาตัวไหนอะตัวนี้เหรอไม่เห็นได้เลยผิดซะแล้วมั้งเนี่ยอ๋อเขาให้ไปหาลิงหลุดหรือเปล่าไหนอะตัวอะไรหลุดออกมาเหยียดต้นไม้บังไหนอะไหนอะไหนวะต้องเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเจอเลย
อย่าอย่าอย่าไปจับลิงไอ้นิสัยไม่ดีอยู่นี่เอาออกไงอะลิงหลุด ลิงหลุดจะต้องทำอะไรวะบล็อกมันไม่ได้ทำไงอ่ะหนีกันหมดแล้วเนี่ยฮัลโหลผู้โทรหาใครไม่มีแวดอะไอแวดเนี่ยมาจากไหนตอบสิอะไรของพวกมึงวะเฮียกดไม่ติดเลยNow, we'll need a vet to recapture that escaped bonobo, but it seems our last one left to do some research in the wild. Not an ideal situation. So, we'll need to hire a replacement sharpish. Go into the zoo section and then into the staff management area. You can find all of your staff in here, but there's no time to go looking at their particulars at the moment. Hire a vet. Now, click on one of the paths to place the vet in your zoo. Great, now let's deal with our escapee before they can cause too much havoc. Use the animal alerts to jump to the escaped bonobo.
Then, click on the Call Vet button to call the vet over to capture it. ไหนแล้ววะ Okay, that's a relief. So while the vet deals with our bonobo friend, let's go fix up their habitat so they can't escape again. Head back over there.กลับบ้าน As you can see, the barrier's collapsed. Someone's taken their eye off the ball, obviously. Let's get this one replaced. Select the barrier and then we'll edit it. Delete the broken section of barrier and replace it with a brand spanking new one. Good. Now that we've done that, we need to make sure to add climb-proof barriers to the top. That way the bonobos won't be able to climb out. Just make sure you've got the correct piece of barrier selected when you do that. Nicely done. And I think it's high time we unboxed those bonobos, wouldn't you say? The poor mites will get sad if we leave them in there for too long. Select the habitat barrier to bring up the habitat information panel again. So, it turns out that as well as the old vet leaving, the zoo's mechanics did too. We'll need to hire a couple of new ones so we can help stop any more breakouts. You see, mechanics do all sorts of helpful things around the zoo, but one of their most important jobs is taking care of the habitat barriers. Without mechanics around to repair them, the barriers will crack, crumble and fall down. And before you know it, we'll be overrun with escaped animals. Go into the zoo section and then into the staff management area again. Oh, gosh, we have been busy, haven't we? Good work there. I'm off for a cuppa. Oh, I think Bernie wants a word with you. Oh, I hear you had a bit of an issue with an escaped bonobo. The main thing is that you dealt with it swiftly. And more importantly, without the animal stealing someone's clothes, putting them on, and then walking out of the front gate. โลเคทไฮไลท์เอเรียอยู่ไหนล่ะ
มองแทบไม่เห็นเลยฝนตกหนักขนาดนี้นี่เหรอปั๊บมาแล้วครับ Now, you've probably noticed that there's already a building where I want you to build the research centre. Don't worry. You see, the building that's currently there is actually a hollow shell, so we're able to place our new building inside of it. If you select the research centre for placement and then hover over the shell, you'll see that it asks if you want to add the research centre to the existing building. Okay, click to add it to the building. Oh, but that won't place it in just yet, though. First, we'll need to rotate our research centre so it automatically connects to the path when we place it. Right, splendid work. Now that we have a brand spanking new research centre, we can give our vet something to do in there. Begin Oh, research link by the story. way, it's worth noting that the vets will only do research when they're not required to do any other jobs. That said, you can change what jobs a vet does via their information panel. But let's not worry about that just now. Yeah. So, let's get our vet researching ring-tailed lemurs. Go into the zoo section and select Vet Research. Here, you can see a list of all the animals present in your zoo, and also all the potential diseases that can occur. Now, drag and drop your vet onto the ring-tailed lemur to start their research. ลิมเหมอลิมอะไรเลอะๆลิมเหมอนะลิมเหมอมี2 ตัว เดี๋ยวDark and Dog Ling Terry ตัวนี้เหรอ Icon to get them to start research ยังไงอะ Dark and Dog West อ๋อเวทไหนนะเอาเวทที่ไหนมาไหนวะอ๋อโอเคนี่คือเวท Actually, thinking about it, I'm not sure we've got any education boards or speakers by the lemur's habitat. Let's head over there and add some, so our guests can learn all about the furry little delights. จ้ะไปให้ไรแอเรียสิ First off, let's pop down 2 education boards. Place them on the habitat barriers at a height that guests can see, or, if you like, pop them down on a stand. Okay, now that they've been put into position, we have to tell them what animal to display information about. Select one of the education boards to bring up its information panel.
Incidering Terror Remote ดูเซสชั่นเลตติ้งแต่ไหนได้อีกวะไม่เห็นมีที่เลยข้ามสปีกเกอร์ด้วยAnd from the drop-down list, select ring-tailed lemur. Although I'm sure that last part was obvious. When you link an education board or a speaker to an animal, you need to make sure that said animal is close by. If it isn't, the guests will get confused and won't learn as much. Okay, now that we've done the education boards, let's pop down a pair of speakers. Speakers play audio to the guests so they can learn while they look at the animals, instead of having to go through the laborious process of reading. ตัวอะไรวะตรงนี้ Oh, one thing to bear in mind is that it's important not to put the speakers too close together. If you do, the guests won't be able to understand what's being said. Go on, collect your research rewards. Just so you know, vets will continue to research an animal even after successfully completing a research level. I suppose when you're in the zone, you're in the zone. จ้ะนี่อะไร Well, now that we've enriched the lives of our guests, let's enrich the lives of our ring-tailed lemurs. Some animals, like lemurs, will have a climbing need. That means they have a requirement for a certain amount of climbing space, and you can fulfill that requirement by building them a climbing frame. Let's find out how much more climbing space our lemur friends need, shall we? Select one of them and bring up their information panel. Next, click on the Terrain tab. Now, as you can see, the lemurs need quite a lot more climbing space. But as it happens, I've already got a climbing frame blueprint built for you. So you can either pop that down or build one yourself from scratch. By the way, it's not always just climbing needs that you have to worry about.
Other animals might need a certain amount of water in their habitat so they can go for a swim. They certainly do keep us on our toes. แล้วมันจะกระโดดหนีไหมอะ แล้วมันยืนอย่างนั้นได้เหรอวะไม่ทางเหรอ Oh, that's a great climbing frame for them. They're going to absolutely love it. Do you know what would make them even happier, though? Nicer food. But that's true of all of us, though, isn't it? Food quality เกรด2 You can unlock better quality food for animals through research. Luckily, we've already unlocked some for the lemurs, so all that remains is to make sure they get served it from now on. Let's bring up the habitat information panel by selecting the lemur habitat. Lovely. Now select the Animals tab. There we go. As you can see, we can set the food quality in here. Just click on the drop-down menu and select Grade 2 Food Quality. Grade 2 Food Quality. My mouth's already watering. So, a new climbing frame and better food. Oh, you've really spoilt those lemurs rotten. Now, I think it's time we looked at one of the zoo's most important responsibilities. Releasing animals into the wild. You see, when we feel an animal is ready, we can release them into the wild. But what makes an animal a good candidate for release? Well, their age is an important factor. I mean, we can't release an animal that's a juvenile, just as we can't release one that's gotten too old. They'll also need to be fertile. After all, the idea is to repopulate the wild, so the best candidate will have a high fertility gene. And together, the age and fertility of a candidate will determine how many conservation credits will be rewarded when we release them. Now, conservation credits are vitally important. They're the lifeblood of your zoo, because earning them allows you to adopt even more animals. And what's more, the animals you can adopt will be of a higher quality. So, with that in mind, let's pop over to our orangutan habitat. Okay, I'd like you to find Agang, the Bornean orangutan in the habitat, and select him, please. You can either click through each orangutan in turn, or select the habitat barrier, go to the Animals tab in the Habitat Information panel, and find him in the Animals list. You know? เกมมันเล่นได้คนเดียว you know? รู้จักเหรอแพนเดซูไง ลิลลี่ทูดกไม่ปล่อยไปป่าล่ะเสียดายอ่ะเอาจริงเหรอ I know it's sad to see him go, but he'll be happy out in the wild. And he's a wonderful candidate for release, young, strong and fertile.
น่าสงสารเขานะหายเป็น Excellent สาว work เลย there. You've definitely got potential, you know. ยกเลิกได้ยกเลิกคืออะไรครับ รู้จักเหรอ เคยเล่นใช่ไหม ผมไม่รู้จัก เกมอะไรไม่รู้ Ah, I see you've been doing some Oh, homework.คุณอย่าเพิ่งด่าผม Although สิ it hardly เพราะ seems ผม like ยา work ก when you're learning about something as adorable as a ring-tailed llama. I imagine I'd have got much better grades at school if there'd been less algebra and more อ๋อ aldebra. ก็ไม่ Tortoises. ดีเนาะเอาผมกล้าคุณอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมซื้อคอมใหม่ก่อนเรื่องนี้ผมเสียใจนะ คอมผมอะไม่คิดว่าจะสตรีมเกมอื่นเลยนอกจาก ROV Okay, so far we've done a lot of work with habitat animals, but now it's time to learn all about exhibit animals. Let's build a brand new เกมอื่น exhibit. ก็เลยรู้ว่าคอมแม่งกาก I've marked an area for our new exhibit. How about we head over there? ไหนวะแต่ภาพก็สวยอยู่แหมแค่มันกระตุกนิด Lovely. หน่อย Now let's build a new exhibit in the gap that's been left. Just add it to the building like we did with the research centre earlier, then pop it into the gap.ในสี่ด้านเหมือนกันเลยวะ ไม่น่าเป็นหมุนเล่นเลยชัวร์เลยไม่เข้าล็อกเลยจัด Perfect. The next thing to do is adopt an exhibit animal to go in there. How about a Gila monster? Open up the exhibit trading section and adopt one. ใช่มีไทโทรัลอยู่เลยbeginner คุณเห็นไหมคุณเห็นซับไตเติลผมไหม beginner you know Came through most scanners. ขายกิ้งก่าวะ When you send an animal to an exhibit, it'll automatically be given the correct setup. But that doesn't mean it's completely ready for them. So let's finish it off. We'll start by adding some enrichment items. Click on the exhibit to bring up its information panel. ไม่มีเงินหรือเงินก็เยอะแยะ This animal being adopted for cash it cannot be released to the wild แล้วไงกูให้มึงเข้าไปที่ wild ตรงไหนอะ อะไรวะคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่ได้อีกแล้ว ฮัลโหล อันนี้คืออะไรกูซื้อไม่ได้เหรอ เห็นคนเล่นไม่เป็นความสุขจังคืออะไรวะ ก็เล่นไม่เป็นเนี่ย
แหมเล่นเป็นทำมาเป็น นี่ต้องกดอะไรเนี่ยงงแล้วเนี่ย นี่กูทำอะไรเนี่ยจัด add e enrichment คืออะไรวะไม่รู้จักเลย อะไรคือ enrichmentตาตัวลอกกูยังไม่รอดเลยเนี่ยฮัลโหลนี่ตกลงกูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย enlistment คืออะไรอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ When you send an animal to an exhibit, it'll automatically be given the correct setup. But that doesn't mean it's completely ready for them. So let's finish it off. นิดๆเลยมึงดูอะไรเนี่ยกิ้งก่ามีมึงดูเหรอ We'll start by adding some enrichment items. Click on the exhibit to bring เฮ้ย up its กิ้งก่า information เต็มเลย panel. มันมาเต็มเลยมาจากไหนอ่ะแย่แล้ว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  Good. Now click on the layout tab. แย่แล้วแย่แล้วอะไรอ่ะ As I'm sure you know by now, you can unlock more enrichment levels by having one of your vets do some research. แอดทินเหรอแล้วมันทับตายไปไหมเนี่ยฮัลโหล Now we'll also Ito need to niya. set the temperature and humidity in the exhibit. These are vitally important for keeping our Gila monster happy and comfortable. Click on the Climate tab. เซ็ต Here you can see the Gila monster's desired temperature and humidity. You can change both of these by adjusting the dials below. Make sure it's going to be nice and cozy. 25ก็25แล้วไงเอาอะไรอีกต้องร้อนกว่านี้เหรอเนี่ยเอาให้สุกเลยจ้ะประมาณ35นะพอแล้วพอแล้วพอแล้วร้อนเกินไป39กำลังโอเคเนาะเย้น้ำมาน้ำย่อไปได้ไหมเนี่ย That's the ticket! And the Perfect. last thing we need to look at is setting up the different windows. So click on the Windows tab. ยังไง Change Window You can edit and customize any of the windows on an exhibit. A window can be closed and blank, or have a two-dimensional background, or even a three-dimensional background on it. Why don't you have a play around with the options? อ๋อ There's also an exhibit education board.
Pop them down near your exhibits to teach your guests about them. Let's add one now. แค่หนึ่ง exhibition education ก็คือตัวนี้ใช่ไหม Che feruli. Fanno Oh. บางไหนเหี้ยกูมองไม่เห็น Spero proprio che sappi sentire. Vad är det? Hela tiden är det panik och vund. Tack för fan och flytta Dallas upp. Che feruli. Den är kall och röda katter. Ja, det var CP happen go on my elbow.คนเยอะจัง Lovely stuff. Now our guests can learn all about our venomous friend here. สวยเนาะ Right, now, I've got a bit of a big job for you. I need you to increase the number of species in the zoo. You'll probably want to adopt both habitat and exhibit animals to do so, which will mean building May plenty of ปลืองเงิน new habitats and exhibits for เพราะ them. ว่า Go on, off you pop. มันเป็น I'll check in with you when you're Cultural almost mall. done. La volata a Bluvilia.มึงเห็นด้วยเหรอวะจ่ายังไม่เห็นเลยโดเนทครั้ง คนเยอะจัง โดเนทถังโดเนทไม่มีถังโดเนทอ่ะ แพ้12 สเปชีอินซูแล้วตอนนี้มีกี่สปีชีแล้วอ่ะ Appenu uma moça. Não. Alciano, sei Sheila. Also just in the tanks, or should I shoot you? Meia já, gente?
say so, Remo.เป็นอะไรวันเนี้ย user complete เห็นจ้าเนี่ยรับรางวัลมีกล่องว่างไหมล่ะJa, beste Vampika's in I do sound enormous, Mom. ไอหมูอยู่ไหนได้ไอหมูอ่ะนี่คือลิงใช่ไหมต้องสร้างที่เองก็ยากอยู่เนาะโปรเตมาก
ตัวอะไรตัวอะไรวะจะโดนฮิปโปควิดตายไหมฮะอยู่คู่กับใครได้บ้าง Ich hörte säga att det nära nu. Igen är det lilla i mitt äste för det hör.ลิงชอบเล่นกล่องว่ะ Buongiorno
มูมายังหมูไม่มาเลย Heet dat een Nederlander nu? Ja, nee, nee, je wil hem niet dat. Buongiorno, cammino. Hier staat voorเลือดโซเฟียลิงซิมแพนซีแล้วมันอยู่ที่ไหนอะลิงซิมแพนซีนะ Buongiorno, cammino. สมเสร็จเหรอ ใช่ไหมเอ็งคือสมเสร็จใช่ปะมันจะไม่โดนไอ้นี่ฆ่าใช่ไหม
อะไรตอบข้าหน่อยสิอ๋อนี่ สมเสร็จตัวเมีย
มันนี้เรามีหรือยังทำไมอินวอลิตอ่ะทำอะไรผิดเหรอเรียกกันไปทำไมอ่ะมันจะไม่กัดกันเหรอ
โอ้โหอะไรของมึงน้ำคานนี่ตัวอะไร เอาอะไรมาอยู่ในบ้าง นี่หมดเลยเนี่ยซิมเพนซีอยู่กับใครได้วะซิมเพนซี น่าจะอยู่นี่ได้นะซิมพันซีใช่ไหมซิมเซนว่าตัวผู้ก็ต้องมีตัวเมียเนาะ
อย่าบอกว่าโดนกัดไปหมดแล้ว เยอะจังมึงหอยทากไม่เอาซื้อหอยทากได้ที่ไหนเนี่ยได้แพ้ว่ะคุณจะปล่อยหอยทากได้ที่ไหนเนี่ยไม่มีกล่องอะไรให้เพื่อนแล้วอ๋อ
หลุดโฟกัสเฉยเลย อะไรวะ เมื่อกี้นี้เห็นกล่องอยู่ว่าเย้ย Hippen upp. Och ett glas i den.โอ้ยหาเฉยเลย นี่ไงทีนี้มีตัวอะไรอยู่วะเป็นได้หอยทากนะ My, you have been busy, haven't you? Splendid! But now that you've adopted all these lovely new species, we need to make sure they're nice and happy. So let's get the average welfare across the zoo nice and high, shall we? And by we, I mean you. Go on, get to it. Hippen rolig.มีแมงสาบด้วยเหรอ Buongiorno Carolina.
Buongiorno camomilla, Dipti.สวัสดีครับใครมากดซับอะไรให้เนี่ยมันขึ้นไม่สุดนะโอเวอร์น็อกเหรอสวัสดีครับคุณโอเวอร์น็อกพี่ชายนี่ไม่ใช่เป็นเด็กสาวอะไรจะมาหัวเราะใส่อีกเลิกได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ครบ12แล้วนี่อ่ะเดี๋ยวต้องไปทำเควสต่อวันนี้ต้องไม่นอนแล้วครับ แล้วเด็กเข้าไปทำไมเซฟ
แล้วนะครับทุกท่านขอบคุณที่ทำการติดตามชมมานะครับ สวัสดีครับ